عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته والشيخ عبد القادر جيلاني والشيخ محمد ثمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا من بركاتهم وأنوارهم وسرارهم ونبحاتهم وأمداد يدهم على هذه اليسر الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah pendengaran sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Faslun bi adabil imamah wal qudwah di halaman 117. Lebih ada nang menjaga lah. Faslun bi adabil imamati wal qudwati. Ini suatu pasal pada menyatakan adab imam dan makmum. Jadi imam lawan makmum nih ada adabnya masing-masing. Bermula adab bagi imam dan makmum itu 25 perkara. Jadi adabnya si imam lawan makmum itu 25 perkara. Maka adab yang pertama, cara bahasa orang itu kalau kada beradab kita ini, maka di dalam kan al-adabu fawqal ilmi. Adab itu di atas daripada ilmu. Walaupun ilmunya banyak, adabnya kada sanullah. Maka dikira orang, nah apa itu aja. Nah artinya apa? Kada beradab. Jadi walaupun ilmunya sedikit, cuman adabnya. Dan maka Rasulullah sidin diutus oleh Allah, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlaq. Hanya saja aku diutus hanya menyempurnakan akhlak budi pekerti yang bagus. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyiarkan agama Islam dengan akhlak beliau. Akhlaknya yang luar biasa. Ada pernah menyakiti, bahkan Nabi yang disakiti tetap sidin kada dendam. Itu Nabi. Berapa kali Abu Jahal begitu mengatakan Muhammad sihir, tetap Nabi sidin hakun mendatangi Abu Jahal. Pada suatu hari Abu Jahal hendak, cara bahasa orang itu, menjebak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ulah lubang sidin. Nah begitu lubangnya
dibuat, disuruh sidin anak buah sidin kiawakan Muhammad padahal kan aku gering anak menjebak Nabi nih ngaran Nabi sidin lah supaya mau masuk Islam. Dia tanya sidin. Begitu sampai pada luang, maka Allah merintahkan Jibril tuh tahane betis Nabi. Tuh ada luang. Jebak oleh Abu Jahal. Lalu Nabi kita berpaling. Abu Jahal ini lah kada ingat lagi sih kiau Muhammad. Lalu kada keingatan luang mang seorang maulah. Maka tak masuklah Abu Jahal ke dalam lubang tadi. Nah jadi itu sama man zalama zulima. Barang siapa menzalim orang niscaya dizalim orang juga. Nah ini hati-hati. Nah, jadi kalau orang menzalim kita ya takannya aja deh. Orang menyambati kita lihat takannya aja. Nak ada bujur lah. Lalu begitu Abu Jahal masuk ke dalam lubang tadi, diulur tali berapa tali ada mayu, ya. Lalu ujar Abu Jahal kiawakan Muhammad, kenapa dahakan? Bi Islam kok. Dikiau Nabi, diulur Nabi tangan sidin, maka Abu Jahal naik. Begitu tak naik Abu Jahal kalau bang terima kasih. Ada sidin sekalinya apa ucap Muhammad sihir Muhammad kan ya karena kalau bang beriman berislam kada kita ini umatnya Rasulullah, kita ini Islam, kita ini beriman untung benar ya. Nah keuntungan kita lalu dijagalah iman kita masing-masing, keislaman kita dijaga masing-masing supaya jangan sampai KTP aja, KTP nyerah-nyerah situ ngapa jaga sama Islam ya. Cuman pelaksanaan Islam itu ada usaha ngalih-ngalih. Islam itu hurufnya ada I, ada S, ada L, ada A, ada M. Islam. Nah itu Allah maulah sembahyang itu 5, padahal diperintahkan 50. Maka sembahyang yang diperintah oleh Allah ini lewat Nabi berjumpa kepada Allah, itu keistimewaan di dalam sembahyang. Nah lalu di dalam Islam itu ada I itu Isya, Isnya subuh, L-nya luhur, A-nya itu asar, M-nya itu maghrib. Kan pas benar Allah maulah. Nah tinggal kitanya gini, apakah kita itu tetap memegang kepada Islam? Nah maka di sini dipelajari tentang antara imam dan makmum, supaya belajar adabnya. Jadi Islam nang kita dirikan untung kita Islam, untung kita beriman. Jagalah iman kita masing-masing, Islam keislaman kita masing-masing dijaga. Nah, Islam itu artinya taslim, menyerahkan. Jadi apa ujar ulang kelak? Ujar Allah gawe, ujar Allah jangan. Nah ini namanya taslim, menyerahkan. Jadi keislaman kita ini dijaga, jangan sampai namanya aja Islam tadi, gawiannya ada. Jadi kalau orang nak menyambut Islam, amun kada ada zuhur, kada ada asar, kada ada isya aja, kada ada selam bacanya, kada Islam lagi selam. Maghrib kada ada islah aja bacanya, apalagi di semuanyaan kayak apa nak baca Islam. Nah jadi
sesibuk apapun gawi sembahyang. Jangan sampai ada sembahyang. Nah, jadi ini tata cara sembahyang dipelajari. Jangan sampai dikatakan oleh Ibnu Ruslan, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap-tiap orang beramal beribadah sama aja gawiannya. Rokoknya sama, cuma tatiruan sidin. Maniru aja, kada belajar. Maniru bila orang rokok yang tidak sujud sama padahal gawiannya. Mardudatun ditolak, la tuqbalu tidak diterima. Nang ini nang bahaya. Maka kita disuruh menuntut ilmu. Nuntut ilmu disuruh utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Liang lahat itu aja sudah sampai ke situ nuntut ilmunya, makanya dilajari. Marrabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, dilajari itu sampai ke mati-mati itu. Nah, kalau kita lagi halus bang, ya dilajari Allahu Akbar azan sudah. Nah, jadi mulai halus, mulai ayunan sampai liang lahat. Itu pelajarannya. Nah, sampai liang lahat. Liang lahat ditanyai pulang, dilajari pulang. Marrabbuka wa man nabiyuka, siapa nabi engkau? Muhammadun nabi, ya dibadahkan. Muhammad itu nabi. Dan jadi amun kada patuh lawan sidin. Marrabbuka, siapa Tuhan engkau? Allahu Rabbi. Amun kada sembahyang kayak apa? Habar nama nang disembah. Tahu engkang apa? Jadi nang disembah oleh Allah, nang sembah kita nih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu ini aturan tentang imam dan makmum itu ada 25 perkara. Maka adab yang pertama sayugianya bagi imam bahwa meringankan akan sembahyangnya itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sembahyang itu. Maksudnya kalau jadi imam melihat si konang di belakang, sama aja supir tuh. Ya, jadi supir tuh melihatin yang di belakang. Itihi nang di belakang ini wani girang laju. Menang tapi wani laju, jangan salah laju ditapaknya di belakang ya. Nah, sama imam sembahyang. Jadi kalau imam sembahyang ini mitihi nang di belakang ini harus cara bahasa orang itu, bila kita hendak jadi imam ini siapa apa makmumnya nih. Oh, ada nang tuha, ada nang anom, ada nang panyadang, macam-macam tuh. Tuh sasarannya imam. Imam ini secara bersalah ya. Kasihan sidin berdoa panjang, makmum menggedunum juga. Panjangnya berdoa. Jadi ambil nang paling mudah, nang paling ringan. Jirakan ini paling hampol sudah. Yalah, nang tuha jangan kabaratan, nang anom jangan bakociak. Ini nang alih pian jadi imam lah. Makanya dipermasalahkan imam aja kasihan sidin. Mana jadi imam dah beliuran, makmumnya mana santai. Ya lah. Kan padahal nyaman jadi makmum lah santai, ya lah. Sambil taguring ada bapak, bangun imam taguring kan kacau di belakang. Imam aja nih lebihan rakaat gelut belakang pak. Ada nang anunya abut. Berapa sih di 4 kali maka. Nah lah. Imam. Jadi hati-hati kalau imam nih. Mana memikirkan ini, maka mikir ini. Ya itu imam. Kasihan sih din. Disambati apa yang banyak. Kelawasan itu juga. Jadi imam. Ada kisah imam lawas
Kan imam lawas. Lawasnya apa? Ayatnya Yasin. Ada juga nang ayatnya Tabarak apa surah Baqarah. Surah Baqarah itu tiga jusan. Barak 3 juz surah Baqarah dibaca. Saat berbuka-buka makmum ya apa? Kalawasan, nah itu luput pulang kelak. Nah, jadi yang paling ringan. Jadi jangan dilambatkan. Jadi pertama adab orang yang jadi imam bahwa meringankan. Meringankan ini bukan diringanakan ke sembahyangnya kada. Bahasa kita tuh belaju sedikit, belaju bener jangan juga. Kalau yang terawih, Allah Akbar, tabile lagi bicara. Jadi meringankan akan sembahyang itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sembahyang itu. Contoh kalau baca misalnya baca Fatihah, ada ini baca Fatihah bila nak benahap misalnya lah. Lalu alun bener Bismillahirrahmanirrahim itu kira-kira makmum bisa kabur di sini lah. Ada lah ulun biasa. Cuman di mana kada dulu itu asa pernah nyaring sidin suara. Nah, cuman bacaannya ini bentak-bentak Bismillah. Dan mana bersuara haji nasaan. Jadi nang sadang baca kalau jadi imam. Kata Anas radhiyallahu anhu, "Shallaitu khalfa ahadin akhaffu salati wala atamma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kata Anas, artinya tiada aku sembahyang di belakang seorang yang terlebih ringan sembahyang dan tiada terlebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Anas, aku nih sembahyang di belakang Rasulullah. Kada ada nang lain selain Rasulullah yang lebih ringan sembahyang dan yang lebih sempurna. Artinya kada sang tahawil-hawil nang toha kada de manggerunum, nang anom kada manggerunum, nang panyadang kada de manggerunum. Nah, jadi aman cara bahasa kita nyatalah aman. Itu Rasulullah kawa membaca. Jadi setiap kita jadi imam itu lihati makmum, lihati panumpang. Panumpang ada yang tua, ya nang tua. Kemudian begitu masuk kita pindah salismaan orang, sing wahin orang. Berarti orang itu banyak salismaan. Kalau salismaan rokoknya jangan tapi lawas, sujudnya jangan tapi lawas, atau di antara orang itu ada nang kesibukan luar biasa, kesibukannya nak bercapat-capat atau apa. Nah maka itu si imam membaca neta. Nah, jadi kalau imam kalawasan, maka dalam hatinya itu malawasnya, malawas. Nah itu sama baca doa. Kalawasan bisa makmum ini juga. Nah jadi carilah nang sedang-sedang. Hanya Nabi khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara itu patangahannya. Jadi patangahannya ini ya nang apa? Jangan diumpamakan ke bebinian lah. Artinya aja antara pusat lintuhot ngapa nang di tengah-tengah. Ampun orang lah tak. Nah ini sebaik-baik perkara itu. Nah jadi laju kada, gamat kada, sadang lah. Ini hari nang cari nang sadang nih bang lah. Baju mencari nang sadang, kopiah mencari nang sadang, bini mencari nang sadang, bungas ngalih juga ya. Lalu bungas bini dibawa melilik-lilik juga orang. Kada bungas seorang ada ketujuh. Jadi nang sadang-sadang aja mencari ya kan. Nah, jadi imam
ma shallaitu khalfa ahadin akhafu salatin wala atamma mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tiada aku sembahyang di belakang seorang yang terlebih ringan sembahyang itu dan tiada terlebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jar Anas. Jadi Nabi ringan sidin sembahyang. Nah, jadi sesuaikan posisinya. Nah, jadi bila misal kita ini pina dilihat pina makmum nih pina banyak orang-orang yang lain-lain, maka ambil yang paling ringan. Nah, orang mana-manakah, ada orang nang datangkah. Nah, itu kita harus paham. Pahamnya orang nang singgah ini pasti enak capat ya. Orang nang tabarong di manakah, apakah pina banyak orang-orang lain kah? Itu kan berarti orang nang singgah-singgah atau orang apa, atau orang nang di rumah-rumahan bina auran. Itu harus dibaca nih. Lalu membaca Fatihahnya dicapati, supaya jangan lambat. Jadi baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nah, sampai seterusnya. Anak bercapat lagi bisa ya juga. Cuman tadi harus sesuai lawan tajwid makhrajnya, hurufnya. Nah, itu yang disesuaikan. Dan adab yang kedua itu yang pertama tadi sudah. Nah, jadi pertama kalau posisi kita jadi imam, ringankanlah sembahyang, menyesuaikan dengan makmumnya. Jangan sampai makmumnya ini ada di dalam hatinya itu lambatnya imam ya kala. Nah, mun nyenang santai sadang itu kada debu ucap lagi nya. Si makmum nih. Jadi dina aja caranya nabian rasa akan seorang. Bila imam pina lambat kayak apa hati. Nah, bila imam cepat kayak apa hati. Nah, kayak itulah membagi-bagi posisinya. Dibagi. Jadi kayak ini harus kayak ini. Yang kedua adabnya bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada qomat. Artinya kalau jadi imam belum tuntung orang kamat minta Allahu Akbar takbiratul ihram dulu. Belum lagi tuntung kamat, belum selesai. Nah, jadi yang kedua, jangan imam takbiratul ihram, maksudnya jangan menggawi takbiratul ihram dahulu si imam, melainkan nah boleh itu menggawi ngarinya. Setelah apa? Setelah selesai daripada qomat satu dan selesai daripada meratakan shaf. Ratakan rusap. Ini itu gawian tadi, gawian si imam. Nah, jadi gawian imam setelah selesai qomat, kemudian meratakan shaf, lalu takbiratul ihram. Nah, itu yang takbiratul ihram dahulu, qamat belum misal. Ya Allahu Akbar. Qamat juga belum. Jadi selesai qamat. Nah, jadi takbiratul ihram jangan engkau imam takbiratul ihram melainkan boleh berarti setelah selesai qamat, selesai meratakan shaf. Itu yang kedua. Nah, adabnya yang kedua. Dan adab yang ketiga bahwa menyaringkan imam itu akan suaranya pada ketika takbir. Jadi ketika takbir imam ini menyaringkan suaranya. Sunnatnya menyaringkan suara. Supaya apa? Supaya didengar oleh makmum. Ya. Pian amun makmum emun imam nih kada bersuara Allahu Akbar. Makmum madang pas pian misalnya keemat kada sing bunyian. Kada mendengar makmum ngapa habar bisa salah. Misalnya pian sujud deh.
Imbah sujud kan biasanya bangkit duduk antara dua sujud. Begitu pian Allahu Akbarnya makmum kada mendengar, maka pian duduk antara dua sujud. Begitu duduk antara dua sujud hendak sujud pula kada mendengar pulang imam. Mela sujud kalau pian pulang. Nah, maka misalnya sujud terakhir maka makmum gelut, ya kalah. Begitu Allahu Akbar hanyar mendengar, misalnya hanyar mendengar misalnya makmum, maka si makmum duduk antara dua sujud, sedangkan si imam sudah tahiyat. Nah, maka ngapa rancu lah lo. Ujar si makmum, nah tertinggal imam. Ada imam bujur aja. Cuman orang kada mendengar. Dikira belum, padahal sudah. Nah, ini fungsinya jadi suaranya. Nah, jadi adab yang ketiga ini tugas imam itu menyaringkan akan suaranya pada ketika takbir supaya didengar oleh makmum. Itu tujuannya, didengar oleh makmum. Mun makmum kada mendengar, begitu Allahu Akbar, makmum kada mendengar, bergerak ke makmum kada. Begitu Allahu Akbar pun kada mendengar makmum, kan sudah apa? Lalu bingung aja kan? Begitu imamnya Allahu Akbar mendengar, dikira duduk antara dua sujud, padahal si imam tahiyat sudah. Lalu dibadahkan imam nang salah. Lantaran apa itu? Lantaran tidak mendengar. Dan jadi sunat si imam tugasnya apa tadi? Takbir itu menyaringkan suaranya. Yang keempat, adab yang keempat, empat sudah nih. Bahwa jangan menyaringkan makmum akan suaranya, melainkan sekira-kira didengar oleh sendirinya. Kita ini kadang berlebihan, kisah mendengar, tapi caroknya apa? Sampai ke imam, sampai ke lain-lain, dengaran dan itu maliwati. Nah, jadi kita sekadar talinga kita mendengar. Bacaan yang kita baca misalnya Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, ada ini kada banyak Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, imam terganggu-ganggu juga, ya kan? Kelebihan maksudnya, nyaringnya itu berlebihan. Jadi nang maksud nang menyaringkan itu tugasnya nih. Jadi yang keempat nih, jangan menyaringkan makmum akan suaranya, melainkan sekira-kira didengar oleh sendirinya. Saurangan nih mendengar. Kita nih asal mendengar cukup kayak itu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ketalinya sudah mendengar. Yang Bismillahirrahmanirrahim. Tak sebelah limpat. Tak imam pulang. Nah, tak sebelah manakah? Nah, ini kan artinya kenyaringan. Disuruh tadi menyaringkan, nah, sekira-kira, ya, didengar oleh sendirinya, jangan lebih itu. Nah, jadi adab yang keempat, jangan menyaringkan makmum. Ini tugas ke makmum nih. Makmum jangan terlalu nyaring akan suaranya, melainkan sekira-kira didengar oleh sendirinya. Pun kita membaca, kan kita nih jadi makmum. Kalau kita jadi makmum, begitu kita membaca Fatihah, jadi membacanya sekira-kira mendengar talinya seorang. Kecuali pian nggak ada pendengaran lah, paksa bunyaring lah, itu urusan pian pula. Nang lain terganggu. Contoh ada orang masuk Islam, nyala. Begitunya masuk Islam, ujar si imam lah, pemuda anak masuk Islam leleh, yalah, iringi imam. Nangaran orang hanya masuk Islam,
Ada tahu kalau dia aturannya tahu iringi aja, iringi. Kada belajar bang lagi lah, jadi ngalih juga kada belajar. Jadi imam, ujar imam iringi. Apa ujar imam lo mengaran mah iringi lah. Allahu Akbar. Jadi nang si makmum nang masuk Islam nang hanyar nenek Allahu Akbar dia nyaring juga sidin kada tahu. Lalu si imam Bismillahirrahmanirrahim, makasih makmum Bismillahirrahmanirrahim, nah hanya masuk Islam tadi. Dan jadi samonyan beiring aja, meiringi tadi bang kisahnya meiringi. Nah, orang baca ayat juga nya makmum, makasih imam muar sidin. Tinjaknya ditinjaknya kalau maninjak aja juga si makmum maka belakang artinya sama. Kada belajar. Jadi ujar nang orang hanjar masuk Islam rame juga lah. Orang Islam dah sembahyang mau tinjak-tinjakan. Ya lah. Tuh gara-gara apa? Gara-gara kada belajar lagi, ya kan? Makanya dibadahkan nah bila ini bacaannya. Yalah ada ini iringnya terus. Alhamdulillah aja. Jangan bagus bacaannya. Nang aran hanyar masuk Islam gini biar kada kawa bujur lah istilah bahasa bacaannya tak. Nah, nang sudah lawas belajar. Nah, itu adab yang keempat. Jangan menyaringkan makmum, nih tugas makmum akan suaranya melainkan sekira-kira didengar oleh sendiri, kita sendiri dengar. Maksudnya jangan berlebihan. Nah, jadi banyaring juga cuman dari sekadar talinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kan talinya mendengar nih. Talinya kita seorang mendengar. Jangan berlebihan talinya mendengar. Bismillahirrahmanirrahim. Bujurnya mendengar tapi lebihan. Nah, yang kasihan tuh apa? Orang. Namun kita lalu carok lah. Misal imam baca ayat kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum. Misalnya imam tadi membaca ayat. Ada seorang baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Baca Fatihah. Nah kan tagumpal-gumpal antara si imam, antara makmum kan nyaringan. Jadi makmum tugasnya bersuara juga, yalah. Cuman sekadar didengar apa talinya sendiri. Dan adab yang kalimat sayugianya bagi imam berniat akan imamnya itu supaya dapat fadilat berjamaah. Nah ini tugas siapa? Tugas imam. Tugas imam berniat akan imamnya, artinya akan jadi imam. Ulun jadi imam. Allahu Akbar. Ulun membuat di dalam niat itu bahwa ulun jadi imam. Nah itu. Ini tugas imam. Jadi tugas si imam sayugianya bagi imam berniat. Nah berniat akan menjadi imamnya itu supaya apa? Supaya dapat fadilat berjamaah. Amun si imam kada berniat, imam kada berniat. Rupanya imam kesibukan apakah? Mbah berniat tuh, berniat seorangan sih. Padahal sini jadi imam posisinya jadi imam. Cuman di dalam hati si din ini kada menjadi imam. Nah, maka si makmum dapatlah si makmum dapat sidin beimaman dapat si makmum. Walaupun si imam tadi kada berniat beimam. Cuman nang di sini ini disuruh si imam itu berniat jadi imam. Supaya apa? Supaya dapat fadilat berjamaah. Jadi kalau si imam kada berniat inya menjadi imam,
maka si imam kada dapat fadilat berjamaah. Kalau si makmumnya berniatnya berjamaah, maka si makmum dapat fadilat berjamaah walaupun si imam kada berniat. Nah, hanya kalau bang misalnya kasih bukan ngapa kalah, tak tinggal imamnya itu imaman lillahi ta'ala, imamnya itu tak tinggal si den. Atau biasanya menggawil aja bila kita nih sembahyang seorangan gawil di belakang. Nah menggawil ini pasti menjadi makmumnya, hendak menjadi makmum. Nah begitunya menjadi makmum, tapi si imam ini nang digawil tadi kada berubahnya, tetap kayak seorangan nih, kayak seorangan sembahyang. Nah maka nang makmum mairing tadi dapat fadilat jamaah. Adapun nang digawil tadi, nang ini disuruh jadi imam lah, ini sudah sembahyang. Bila kada merubah niatnya jadi imam, maka ini itu kada dapat fadilat berjamaah. Nah itu maka disuruh tadi, disuruh si imam berniat, berniat menjadi imam. Bujur berniat cuma kada menjadi imam kayak apa? Nah, ini maksudnya berniat menjadi imam. Itu tugas apa? Tugas si imam. Ya. Ini yang kelima. Tugas nyata. Maka jika tiada diniatkan akan yang demikian itu, artinya si imam kada berniat. Berniat apa? Kada berniat menjadi imam tadi. Maka sah sembahyangnya si imam tadi dan sembahyang makmum sah. Makmum sembahyang sah, nang si imam sembahyangnya sah. Tetapi ini ada, tetapi tiada dapat baginya pahala berjamaah. Tetapi tiada dapat baginya siapa? Benar yang hanya kaya nahok itulah. Nah, itu baginya siapa? Nya si imam. Nah, jaka bahasa orang tuh ngarannya di nahok itu kembali damir. Bila damirnya itu salah mengembalikan, maka salah juga pahamannya. Bila salah pahamannya, salah juga hukumnya. Salah hukumnya salah apa? Dosa lah. Dosa ke mana? Ke neraka. Gara-gara demir sebiji aja. Makanya suruh belajar ilmu nahwu supaya mengembalikan demir ini pas. Misalnya nih, pian salah mengembalikan demir, demirnya tak salah. Ngalah. Orang nang datang haid la yajibu kada wajib, iya manusia misalnya kembali demir ini salah ya. Lalu manusia kada wajib manusia mangkada, padahal kada wajib orang nang datang haid nah mangkada ya lah, jadi gratis jadi orang tuan ya lah. Tapi di apa demirnya itu ke manusia, jadi manusia ada boleh mangkada. Nah, yalah, itu artinya demir salah. Padahal itu misalnya kayak pembahasan apa, nah itu harus paham dengan damir. Jadi orang tuh mercek damir kembali damir ke mana? Nah itu nang disuruh belajar ilmu nahwu. Nah, maka belajar ilmu nahwu bila di kampung nih, kada belajar ilmu nahwu. Kada ada nang tahu nahwu sarap berusaha. Tapi menyesegong, nah cukup tahan gitu. Perlu juga diungkusi, ya kan? Misalnya ada dua kampung mau belajar, ya lah, ada di pesantren, sakit ya. Ada dia nang kipayah, sakit gitu, untung ada. Belajar nahwu. Jadi kalau kitab banyak. Kembali demir, kan ada dijual di pasar. Ada nang demir-demir nih di tuan guru, ulama-ulama. Nah itu ada demirnya, kemana kembali demirnya aja? Yalah.
Gitu posisinya nih. Supaya apa? Supaya membaca kitabnya itu pas. Nah, makanya di dalam nahwu itu apabila salah damir salah arti, bila salah arti salah pahaman, salah pahaman salah hukum, hukum tak salah dosa, dosa kana raka gara-gara damir sabigija. Ya lah, kayak tadi kada wajib mangqadha. Iya siapa? Iya orang yang datang haid. Tapi kalau kita mengatakan iya itu iya manusia, nah, lalu apa? Kada wajib emang kada. Padahal itu gasan apa? Orang haid. Orang haid kada boleh inya mangqadha sembahyang. Iya nang cara bahasa orang atau takana bunus kah? Dapat bunus parai. Jadi anak parainya mana aja sembahyang nih. Siapa anak parai min? Ranai dah. Yo min situ. Parai sembahyang. Nang ada qadaan itu, iya nang apa? Misalnya zuhur nya min telelah zuhur. Cuman zuhurnya belum sembahyang. Begitu jam 1 keluarlah tadi darah haid. Nah maka di situ nya karena bilanya sudah bersih wajib mangqadha. Ini sudah masuk. Lain belum masuk. Nah itu hati-hati perempuan bang biasanya lah. Nah, jadi perempuan kalau kita yang datang haid, nah ini bini-bini bano lingah ibu-ibu lah. Ibu-ibu ngarakan. Jadi pian kalau datang haid misalnya ada azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Maka si ibu tadi ini biasa-biasa aja. Coba bahasa ini cuek-cuek aja. Tapi di dalam cuek-cuek itu si perempuan yang datang haid ini lalu di dalam hatinya aku meninggal sembahyang zuhur menjunjung perintah Allah dapat pahala sin walaupun bagaimana kalau nyaman benar bebinian paling nyaman sini santai beyang ada lalu berucap warak nih dalam hati nih aku kalau sembahyang zuhur ini atas perintah Allah memerintahkan memang gawe iyalah lalu hati nih begitu azan asar, azan maghrib, yalah. Aku kalau sembahyang maghrib ini udah si bebinian nih, azan maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maghrib jari. Lalu hatinya nih, aku ada sembahyang maghrib ini menjunjung perintah Allah. Ditulis ibadah, kalau nyaman. Santai warak bebinian. Jadi bebinian makanya bebinian belajar. Cuman belajar bebinian ini bebandah lo nabahnya. Jangan tahu tolak manolak hanya belepor ada. Yalah. Sedangkan kita puasa sunat kan belepor lawan nabahnya. Bahnya ulun esok kena puasa sunat nah. Oh jar abahnya kale. Jangan puasa ya kan? Ada boleh puasa. Kalau abahnya hendak siang, itu alih biar abahnya hendak siang. Jadi orang nangaran abahnya hendak siang ada kawa. Nah sama mengaji bepadah nuntut ilmu abahnya ulun setiap hari ini. Hari Senin biasanya ulun mendengarakan radio sahati. Jadi bila pian bagiau-giau atau pian ngapa lah amun ulun tabarongan kada tahirane nah mohon maaf mengerti sudah sidin ya lah. Nah lalu kita tadi sudah ngaranya izin lawan laki atau ke majelis ulun malah ke majelis ini jangan kada belapor. Nah kalau kana ditaati sidin ya kan punya hakon dibawa beda dua ya kah mengaji banyak yang kita tolakan ke majelis ini ke majelis sini nah
Itu bagus ngarannya membawa ya. Nah, jabahnya aku mencarikan duitnya aja kan. Ayo hai ke mengaji. Mantap juga. Ada juga kata ya lah. Nah, ini kan ayo hai ke mengaji situ. Nah, karena belikan pada ya kok. Mantap lagi kita. Jadi nang bini ini ngarannya apa? Belajar mengajar. Mbak itu bang siapa? Abuhnya mengajar, abah mamanya pulang. Begentian. Lain ajarnya bang nanti. Ajar nang sebuting ya kan. Misalnya mbah pengajian lah, pengajian, mengaji ngernya bini nih, menjaga juga kitabnya yang dijaga. Mbah itu sudah tuntang menjaga-jaga, bulikan. Kalau orang mengaji majelis, mbah bulikan nanti pada akan abahnya nah. Tadi belajaran masalahnya masalah wudu atau masalahnya ini. Nah caranya berwudu abahnya kayak ini. Nah kecuali sini mengantuk lah, ada tahu kisahnya. Nah lalu kayak ini abahnya. Nah ini si perempuan nih tital mengaji tital sidin mbah itu apa jadi guru. Saya pernah dilejari sidin laki mantap marahnya. Jadi mbah itu kan laki mana dilejari sih, cuman laki tadi mencarikan duitnya aja. Ya lah, mbah itu siapa pulang nang diajar, nah laki pulang mengajar nabi nih, ajar nang sebuting. Ya lah, yang ada di ilmunya kan, paksa mengajar nang sebuting. Kan jadi berapa debatnya tuh, talok debatnya, ya kan? Umanya mengaji dapat. Nah, mengajar dapat, diajar pulangan, jadi sama. Lah, kamu banyak benar pahalanya tak? Nah, jadi bagus belajar juga lah, belajar bagus untuk ilmu. Nah, jadi adab yang kelima ini tadi, sayugianya bagi imam berniat akan imamnya itu supaya dapat fadilat berjamaah. Maka jika tiada diniatkan akan yang demikian itu, maka sah sembahyangnya dan sembahyang makmum. Tetapinya ada. Tiada dapat baginya siapa? Baginya si imam pahala berjamaah. Nah, namun pian salah demir lah. Tetapi tiada dapat baginya makmum bakacawam pahala berjamaah. Jadi si makmum jangan dapat berjamaah dan dapat pahala berjamaah itu bagi makmum kan. Taputar lah gara-gara apa? Nyang itu aja. Tapi kalau pian paham, tetapi tiada dapat baginya imam. Nah, kayak Pak. Ini tuh ngarannya judulnya nahwu. Belajar. Supaya apa? Supaya bisa mengembalikan demir. Ya kan banyaknya kalau Malayo ini ngarannya nya aja. Kepadanya, baginya, hidupnya. Baginya, kepadanya, baginya siapa? Kepadanya siapa? Hidupnya siapa? Nah gitu, nampar lo kembali demir nih. Nah kayak gini tadi dah. Tetapi tiada dapat baginya. Ayo, amun salah kembali demir. Tapi di sini tiada dapat baginya imam. Pahala berjamaah, jadi si imam kada dapat pahala berjamaah. Dan dapat pahala berjamaah itu bagi makmum juga. Nah, jadi si makmum dah dapat pahala berjamaah. Walaupun si imam kada berniat jadi imam. Pian misalnya terlalu menggawil orang kalah sidin sembahyang misalnya sudah serakaat, kemudian pian datang kan si imam nang terdahulu sudah habis nih, tinggal saja si makmum nang masbuk tadi misalnya juga. Nah, maka pian gawil sidin tadi, pian gawil lalu pian mengikuti si nang pian gawil tadi beimaman pian. Maka nang digawe tadi kini hiran-hiran. Kada tahu juga rupanya. Kada tahu nang masalah jemaah, nang masalah ikutan rupanya kada tapi tahu juga. Yang tahu sembahyang aja tahu, nang ikut-ikut aja juga jadi imam. Lalu digawe nang digawe ini kada paham. Lalu sidin tatap sembahyang rukuk sujud sama. Nang di belakang sidin mengikut imam tadi.
Lalu nang digawil tadi, nah nisbah pahalanya itu yang kada dapat jamaahnya tadi, ya kah? Nah gitu. Kalau jadi bangnya, nah, jadi imam lah. Nah kalau nang si makmum tadi dapat tadi. Nah jadi tetapi tiada dapat baginya pahala baginya si imam pahala berjamaah dan dapat pahala berjamaah itu bagi makmum juga. Walaupun tadi kada berniat jadi imam. Dan adab yang keenam. Nah, keenam pulang. Sunat bagi imam memperlahan-lahankan akan doa iftitah dan ta'awudz seperti sunat memperlahankan akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendirinya. Nah, jadi memperlahan-lahankan itu sunat gawian si imam memperlahan-lahankan doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Nah, lawan auzubillah. Seperti sunat memperlahankan akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendirinya, kayak orang sendirian sama memperlahankan juga nang doa iftitah tadi. Jangan tergelumok-gelumok baca supaya apa itu? Nah disitulah munajat kepada Allah. Jadi kita itu nang munajat kepada inna sholati, sesungguhnya sembahyangku. Ini kita menghadap Allah nih. Ya Allah cakap bahasa gitu nih. Inna sholati, sesungguhnya sembahyangku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya hidupku, wa mamati matiku lillahi rabbil alamin. Karena Allah. Nah ini loh berhadap kita nih bakarinah. Nah itu seakan-akan deh. Maka kalau makam ihsan itu ka'annaka tarah, seolah-olah melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa illam takun tarah, maka kita ada kawan melihat mata hati kita kepada Allah, fa innahu yara, maka yakin akan di dalam hati kita Allah nang melihat kita. Kalau Allah nang melihat kita, kalau Allah nih melihat kita, ibarat bagagawi itu terpaksa beepik sedikit. Allah melihat. Rukuk bujur-bujur rukuk, i'tidal bujur-bujur i'tidal, sujud bujur-bujur sujud, karena dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nih Allah melihat sopannya bang sembahyang, karosoh bencap-ancap. Ya, bencap bisa atur sesuai lawan hukum aturannya, kayak apa caranya. Nah itu caranya deh. Nah, jadi kalau kita ini sama cara bahasa orang itulah, kita ini makan misalnya lah, ya lah makan ada yang melihat deh. Kira-kira ada mau bertambah sama dicanggih lah. Lalu dia sesopan-sopan kalau mau gencang energi situ makan, ya lah. Nah itu sama, itu contoh aja. Ya. Artinya kalau kita nih sembahyang diawasi. Ngaran diawasi ini terpaksa beapik, ya beapik, rokoknya beapik, i'tidalnya beapik, baca Fatihahnya bujurakan. Nah itu ngarannya beapik. Nah, jadi iftitah, ta'awudz seperti sunat memperlahankan akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendirian. Kemudian adab yang ketujuh. Nah ke situ ulang lah. Anak kawan kita santai aja, sambung pulang kan, dan panjang umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat-hajat pian, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa salafus salih lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'an amalan salihan rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.